Tá tú a géisioach leis na GaelGals ar Raidió Rí-Rá. Fáilte seach a lucht éisteachta tá si bagéisioach le Eagrán nó go Podchraoladh an GaelGals agus siad an darna Eagrán gon speisialta seachs muid de play grá ar a trá clár tal feiceil ar Virgin Media fi láthir agus is mis a Róisín agus lom ar lína inniuh tá. Sinéad. Agus Alswyn. Yay! Agus tá muid hééis an darna Eagrán eáis ach maim go muid hééis le fiche blianana chathe cíimú a gláir se so me cín go túfas túirmí go cholinna be mar tomatéis an nead a eiceil ar lína faoin clár agus tá aing ar daine sa gláir freisin chud a cheapsib gon Eagrán seo. Tás má láat a beidir Sinéad. So tháinig mé isteach ag brathúir se ó dhearc ar le is tócha mar níochamis an céad app, so cé go raibh se seo an dara app bhí sé mar chéad app domsa, so bhí sé ansimúil dom a chur aithníar gach duine agus ag déanamh like na dynamics ar fád all amach agus gacrid ach tá an Éireann go hálann is bralam an conceaptain show like tá sé ar fád ar dús spóra an rud sin nuair tá go leor hype faoi chlór agus níl tú gurí brathniúir ar agla nachhfuil sé comá sin hééis an hyperfád bhí agla arm go ar leach sin ach níor thárla caiith mé raghfuil me gafa leis an conceap gafa le Siva agus James agus Grania mar like Cupid sa coolra han sé go mórlam agus bhí sé an bhá an seachtain seo mar bhí go leor like mochán le play acu go léir agus bhí sé just an taobh cinál ní localach sin eáil ach an taobh níos réalaach is tócha eáil dis na daoine ar fád atá ar an glór cad a ceaptúáil. Ja, tá mé leis sin cheap mé grou sé Harbheith mothúánach Harbheith amós an teachtain seo agus brath mé grú daoine cinál ag mothú an brú bhí daoine mothú an an brú mar galir an teanga agus an chhuiilge elam bhí frustgus ar cíar ceapam agus bhí si ag déanamh annach chun iireachta ach bhí sé beganín níos dúchaánidí don an lech leis an teanga agus an sin bhí daoine eile a bhíh seach leis an rá agus bhí si mothí brú le sin so bhí sé Harbheith mothúánach agus bhí mé gurí le bar go thuirt do gachéine. Céir a ceaptú Róisín? Well, bhí me cin má céanna libse bhí an neidir de thárla san Eagrán seo agus bhí net raim go leora mar is léir go rinne sí iirecht rudí aibdúach le loman agus óhíh te gote agus óhíh rá agus an rud ar fád agus béim an leis sin na phlé níos steirnaí ach wasad bhí se sinna gceist agus sin wasad bhí Seán bhí glór mo chuánig Seán san Eagrán seo agus watha me uafasach go leor go dtíine mar is léir gur cinál inis go si tuchrísteach bag a níos mó beidir go digann si a bhrú hagans le a bheith ar a telefís a bheith i gur a bheith chud caidirh nó chun tosa gur bheith chud aine rinne ach bhí me gur le ráis Sinéad mar Inhearn na sé cíal rute gan rut in chéad agan na eiceil an concheap nó legan amach chu chi inhearn na sé cíal rute ceá gur gráine is siúmra agus ceá gur Siva agus James sa rinne mé iirecht le PC den Miramari chur le chéile is tócha ach lei mé anna chuid faoin seo ar na meán leúpla seachtain na nuas so hiig mé an conceap ar bhealach agus níor thug sé bháidir am chuine dulí dahiir man agus span an tí ach Aberlum seo le hol céim fá bhfuil grania loníthe I seomra labba randomach aigen le tá cóhrí le feicáil ar cool nuair tá rarcán léihí an just ní hé go é like an bhfuil cíal léihí an bhfuil sin anam sa bheits a teach na aigen. Tá so ruta gas si an cinnne a grá agus tá si cepi bhecin asúl ina dtíine tá sa teach agus bhecin asú le céta duna iireach leis a teanga as céta duna iireach leis a gadraibh ach tá si cheappa ní cheart marach tam si heb an na clips a log ag si breanúir an CCTV go nearn si leis an log a láháin ach tá sé ráte go bhfuil
gráine i duna tá si is sacrú céhééis a gimocht agus si chur na dtíine a chéile ar dúspáide, so tá si cinál i love guru nó love genie na rud chin ach cinad a gráthg se dara. Simú, tá sé simú go bhfuil siise ag tógáil áit an bhóta peblií aber a bheith an I Love Island, so ní dhéanaan ach siise an cinenne déirnach. Golóir údarrá sé gasiste sin. Tá duine be go le dhéanana si gráine bhééis an. Tá sin ná aige. Tá sin fear, Tá muoí ná go mintí cínta. Agus meam gnéarna sí an cinenne ceart san agran seo ar an dúthir, beléir gurbíd sin an cinál leanúint is liga ó gach duine meam, nílas gom cad ceapan tú fao sin al. Yeah, deirí é tá sé có brnach goir daoine doháile tá bain clár ar fád có gear sin tá gur go leat sé raid níos mó. Ach tá ar leanúna ag an doháile agus leir agus lemanna bhí ann an tachtain seo. Ach is sé go níarna siad an iirecht agus sifa caiint faoi gráine an sin faoin cin ar grá dá misiste swinoine bhar go sé ar cinál ar nós tá Siomh agus James mar ban agus manatí agus an sin tá gráine ar nós an príomhaide an chláiste saoirigh agus an chucht eici daoine cheolalaháile man si de duine bhíirte. So sin go sin buí. An bhfuil leabhar béle eici. Bhrálam dáméid bhrálam dáméid. Sin lééis rádó. Oh, do you know, Bacordov actually, you know the way ma Irene low, so mar hamplan chocolate show sheet ag déanamh rinne sheet an Kaylee, mar cinál dúlan agus an sin bhí an bua ag Seán agus Megan agus first sheet data per sheet an chuine lasmit an teach. A céirt faoi muna Irene le leanúint dúlána dhéanamh agus an sin mar Pinos mar Pinos agus máir sin béle. Táirt rudigan nachhfuil jaíanamh I don't know just cap you're like I'm a celeb. Well níl mé bála aon rud lofa ithe ach seans go méid arthú an teachláán an a rud mar sin. Tá lista am an seo go rud é thárla a gclár. Sinéad capan go list áta freisin bhí me cunú bit an gách na chuid lí canál níos am cinál agrathagus muid gáil chuid mar tá mai cheappa go bhéach muid cháil míle a céad bailach agus muid a lei seo sin bhír an chéadú de hasach chumsa ná ní scríbe síos céh dúirteach dúirt chalíháin i chemáin agus sin héad deheadde. Sorry, no, scríb me sin si some notí freisin. Scríb me ganóid iste déir Seán céhéadiada, please. I was like tóir amdom sucrús Jack sa chlór sto le síon an caint mar sin le hall. Ní gá go Seán decha hoscailte sin leis an fléir se le na Somála ach ringe se ráú me a seach. God no, it's Jack, honestly. Agus an rarc sin bhí na fear go léir, ag déanamh wait agus bhí sé nós onid aclaíocht in rigan god bhí sé có groundwer. Agus Andrew leis na brísí garil ar nós Teddy Fleece. Oh my bhí anna chud cainte ar sin is seomar na cálíní nach ra na brísí gar sin. Laura agus duna ag an eile. Háan na brísí gar lo dúirchas. Lads ceap mé go sin co-grammer. Oh my god. I couldn't keep together. sé Andrew an standout fashion icon a chláir seo camera. Cínta. Ag tú leat actually costíú fashion í gaige. Thar cían. Tá mé cínta go ganíonn sé bag na cacrúd tola vintage nuair aigen, Sorry, dúirt sé go bhfuair sé na bríiste gar sin i ceantála i ggurcaigh and I'm like, sorry, cáthát a bhir tú sin. Sorry. Tá an nasc le a hell. Swipe for link. Ghlacham leis gur siop a cart nach a bhí cos just níad san cé ná eile a bheith stuff mar sin ar fáil. Just bhí mar bhil an darnar agus cé nábirta sin ceantála a chunos. Tá rud igen tá runnir leanú 13.
No, céir. Bhí mis just chun an céad fin eile a bracatí goman seo ará. So iní scríb mé onadachliachta agus an sin scríb mé rudadúirt massam cé tanimetá ar fartnar cheán a ríis. Megan anna? Yeah, Megan. Yeah. Massam gorise a dúirt bhí sé có fillita híal mé ón mélóir ballí orthaí. Dúirt si tá mé churbáistí seachas ag cuioine híal si híal si gur bunin ag churbáistí agus bheith cuioine. And dúirt mé Harvard an das fillita fao sin agus tá mé chuna úsáid as seo amach massam agus chur mé nóta eile agrá tá nula ní ggónal i cru leis an mafar sin. Tá si nervhí go gaithí si postanis tuis bhfuil megan agrá go bhfuil si ag churbáistí seachas i cuioine. Agus in sin níos an bé Andrew dúirt go bé mócanéalach an fortbéis gradaí. Yeah. Híal mé gréisi go gaimbr tá sé sinna minútí freisin. You know what? Tá sé fír. Má leir ús ag an aireachtas. Yeah, má tátíú an leir a duine faoin clásla cuimnasta indíach agus tíach le búf. Is fír chadrah é sin I móthir am se. Sorry, ar an ábhar sin faoi cuasaí gramadí, bhí nach raibh clár bán aige agus é nar an dhéanamh si na ceachtain na beoga coilge leanúint le a bhirtaí agus le clár bán aige le proper bríomhra air. Clár bán aige agus it's a hot tub. Bhacha sé bheits an níos ar níos gláir, bhíon bhirrta go bheits a hot tub agus a clár bán aige. Hilarious. Níl mé inán nílménán.com. Bhí pí an cheap me gur cinál callback as bhí an go California na a bhí Zach a réiteach na hibachaí agus bhí se rá meú bhfuil nachchan an meú bhfuil nachchan sú me dúte go úsa se fichi ceir. Oh, Ceair. Yeah, he was like, Master will know ní féidir le know a bheith an live California man. Iconic. Truly. Scríb mé Ivica agus Sphere cuathaceiste ... Zach cuathaceiste. God é faoi ear agus Ivica oh lads. Protein. Bulking. Ooh. Pilgrimber. Agus an chéad nóta eile me ná tá neirid sin gailge Talia. Talia nachcha? Sin tamtar? Partner Zach. Yeah. Agus tá si duna neirid sin iirecht. Tá si. Tá golóir acu déanamh anna chud iireachta. Bhíú na daine atá ag stracals céhil siad ag stracal is léirgil siad déanamh an iirecht. Agus tá siad le mola mar eir sin. Gone out, absolutely. Agus bhí sé ráteach na cáí an teach an teáte ach tá mé cód sin na fémi tá fémi déanamh dul chun ionta go héh na gailge tá gailge in sco aige is ceair sé clás. Tá scríb mé si is femi-rí-béach mar gabh sé buchas as an lón eis an tain duine a gabh buchas as an lón a bhí acu ag an mórd ag puint aigen Dúir sé gur maith agat I was like yes pop off rí-béach das múnta sin go hála a ceapam tá raimi agus cé tanimetá ar bhír se tá siad in ar aus mar leanún tásúlagum gáin bu acu. Yeah, mar tá siad ag leir bín córáta an de riúra agus localach ar bailach acu ach freisin tá siad déana bhíirta ó héobh na gailgeide, so tá siad cinelín ag buint gá aim amach agus an dá aim atá ag an glór ná é sin dhéanamh, so má iad. Tá rá nót an faoin an hot tub, so sé Seán an chéad fear chu seach a hot tub, so maithú Seán. Yay! Agus bhí na crétar brenn strompuí héisiocht amach as a hot tub, beléir nach ran tuiscete ní ran ichite na a tháinig cholinn na seach teach mar tá an bhí siirsegus fémi rá ich bhá as I dtíine eile póga fóg bert sa lehras agus choirt ach bhí cholinn na brenn cho strompi ó mo agus bhí puinte an sa gclár rud a hangedum ná Seán alerts fao consent. Oh yeah. Bhí sé rá nach sé héin hééis se bheith ggóil agus ní bheith sé gur cin bhíar Megan ba Níor sé gurí fóga mar bhí si ggóil agus nírá sé héin agus me gur agus ascinál an córá sin
a bheith acu ar a telefís mar na bhíimiste níos óige nó é mar sin aflé. Yeah, few like I think fear or cois lena or any higgin like ní higgin siad sin like so is má anra é echo like ar an scáán Ganta é tíim le bhí mé cóbróúil a seán san agran seo ar cúpla bailach agus sin ceanháin acu bhí sé just ionach sin echo legus tá cóáasta gur sin ar an glór mar stocha go raibh mas rud go conirú le chéile agus sa si déanamh tafad le an támar fat tá anna chud an sin, so tá sásta gur chuinnig si é sin iste ceapna gur seanhá. Yeah, agus an sin dar nó bhí seánna chaint marall ar sí Maryland comá, bhí sé sin go hálinn le feáil mar tuigean muid na statisticí ar fád go háirithe le fír go leiscail just hit my phone. Ach bíon fear stracail le chuí Maryland agus is das an rud é fear chaintear sin ar scáán agus go bheici fír eile ar cóís leis an méid sin agus fiú gur tháinig lomin amach aige agus bhí se fiú was oké has a is go bhé le thuis an tám le seáil ru seán oké, so an dáhiúhó bhí se an sinna eáil bhúsad i bhí héan bheith oscail faoi agus sásta chora an nuair go bhd agus seo a ggóhéigs Harbh difriúil ó gnáhíal mar tá camraigh sa daine an nachhfuil anad arb a chun sin freisin ghfuil an tíomh eile ghfuil daine sásta brenneach go roiine a hímpel ar beidir ghfuil sell ar ghúil si strachelt leis lá seo nó síalta go nó cadrih nó cebicúd, so tá me chosásta ggurchange si sin sa gclár mar tá an go siad ggurchan a éadrom ach tá se go deas na córatí ní staríide seo chuineal úsad oscailte. Cínta le tá mé anna bhródúil ar bhealach as an for an agurthirta ar bhealach gur chuinnig siad in é sin ar fád is mar déiteach siad rá níl sé seo níl siim seocht g seo níl bud chuné gur isteach nó a chuinál, bud tá mé sásta gur chuinnig siad é. Agus tá sé seán hána féin go na GaelGals cóteag leis agus clár guríú a teán ach bhí mé ri gurí le bar go thuirtó agus bar go ag an nobid so arrá go gal agus tá go gomuid an broda las ach just lena ará cóbródul as a teán. Scrálinn thuú a teán. Dotín. Agus tá bheith gur lára ráid mar GaelGal nó tá absolutely chádas ag gan agus chahascailte. An síl freisin? My God. Oh my God na fits. Tá ceappa go na hairclips céanaings sinna é. Cóglóite. It's giving like Lizzie McGuire is na ballí is fear, Yes. Gone out. Dat mé sin freisin tá just stíl ar le eici agus is íbal mé bhí si caird gin gurm ceacham anrí ar na rud sin agus fé just bra web á le blana á bhí sé just go háling sé cócó se an band-aid. Yeah, just stunning. The cardigans agus scacarid, An sin sa gclár bhag si ará agus bhí an chéad cinál task acu, so rud a hála ná gur a céalaí arsúlacha agus bhí an chuid se dechar romsa mar tá sé feici agéise tá rán amsa bheith amsa i céalaí bhí mábhala daine agus tá neirid i gceist leis mar tá daine an spéisi bhrá te se spríú agus tá sé seo chohéasca agus bin me se seaasta sin ní má nála sé dhéana so nar chanig me lom in na strachelt hiig me céad fan géad mar tá tú gera dhéana mar déir an chuilena ghfuilna sprís chraach paint leis ach hiig me cecha dechas tá se chud i ceapsib se faoin task nó legan amach agus bhí sih agus James an agus bhí sé dhéantach chud i ceapsib gon task a hain. Híl mé grá sé spríúil, I mean task ionta go bhí an don céad task mar bíon céalaithe siúil beag na gací has sa Gaelteachta ach bhí túra gom de loman freisin mar
tuigem nuair nachhfuil tú suímar le hairidéig in ar churbe agus beidir ghfuil tú ag mothú cinálín subconscious na aigen agus tuigeann siad an go camraí orthú ag scacard so ní ceiríonn se sin ar churbe. Ach ag an am céine bhí tú agam dolóra freisin mar bhí si gurí aníireachtaí dhéanamh agus sinní rééis se rií an so bhí si Jackar cad a híal tú well. Cheamhí se grú but ionach an swinine bheith céalaí dhéanamh le mar sin an rád a bhíon tú swinine bhar swinine tú ar na GaelCláistí agus ar na cláistí éirigh agus an na Gaeltacht ar an teirigh. Ach no tuigem do like níl sé éascairt mar sin go háirthe le má tá tú as the cinál comfort zone ach hatan sé go mór le bheith brathnú ar gach an eile. Agus bhí an buúigh seán agus megan the task. A cheap me go raibh le féimi agus siir se ionintach. Ceap me gur si dáná. Bhí si dáná. Tá le chemistry ionintach ag mar sin. Oh yeah, tá is even amid. Tá clás. An féidir mar rá seanscoil se seo le tá se seo go donna. Deirm se seo ar fád agus tuigem gohfuil fiorghine a gceist leis an bhfuin agus nach bhéting an rud atáirsúla acu a dhéanamh a bheith ar chlór telefíe agus go teanga elam agus scacard. But rééis se seo fadas a bhí loman cinálín like bhí drogaléir bheith dosa. I was like it's giving Zayn Malik's an X Factor like an equivalent na auditions agus just like creator. Oh my god, core memory unlocked. Once the directioner, always the directioner. Oh my god, Al, an digging to an taggart sin? No. Yeah? Oh no, take him. Oh, Breakus more like yeah. Oh gal, it's equivalent me etal. Na vi misha brand new. Well, I'm a PowerPoint alt. Yeah, VT cute on sin Al. I was like, oh my god, na hopper knock nar directioner be on it. Like, hello. Well, ní directioner be on go technical. Ach, the ach tá sam ceir tá caiimú na búra. Okay, come on. Tuigeann tú an taggart is dúir sin. Ach bhuaigh seán agus Megan, woohoo, agus chu siidir cuine, chuidir hiil sibh faoin, chuidir ceap sibh go leis gail faoin cuine Róisín. Obsessed le Unchained Melody an scan Ghost, like na bhí se ar like slow-mo, bhí se cho te. Fí me like wow agus sinir stop se me like actually no bheit se sin tá awkward mar mach siime san linne ach ceap me gur se andas mar canál Tá mai ceappa lí an chéad chuine gcónaí tá se go as canál activity like rud atá arsúla seachas a bheith sit in breanú sus trí se a chéile chutí ceap se. He'll make her she co-groundbrew like co-amski bhí me kind of ag brathnú ar tríd like bhí mo gansaí haar mo chrón bhí me bhíog nach ra mé an brandú ar ó mahúla but sin just 5 win lumsa like tá second-hand cringe ú fás like agam an Tom ar fád but like fair play dómh like bhí an crack acu leis agus like mullam díomh mar or mullam dómh mar eile sin but yeah it was giving like do an Tarantino like George Michael yeah but it came down with Arson. Careless Whisper. Yeah. Agus bhí like joke int ag a tús freisin bhí siad like raw a bháin leverts or is me like ní hiigem an double entendre seo churba. Yeah. Gas. But bhí sé on the ground. Go ceapú. Ja me gur sé cool mar chuine. Sa cap ceap me gur siad in é mas rud gur haníon an talí nó ro siad in ag sinna haspáint agus fiúhéh just an telefíiste ceapan gur antún bhíann ó héh íhána chu céile. Bhí siad an cliste. Bhí troi am de mar bhí me cinúir héise seo agus í garbh gláán in the acrylics. Maar bhí ingna all in it. Oh no, not na hingana. Yeah, bhí me cinúir sin mar like fecha grána mar sin deach le fáíart nu chin sin bheachta gur bheith a bhaint amach trú chéile. Oh no, chuirtha se sin is ra go mór mísa guríist. Okay, níos am go fá sciúh me héise seo sciúh me
Chibint mid like má like agus sin it's of gas. Scríb mé rud an eile si faoi Seán agus Megan, so thug mé fi dar in ná rarc agsúla bhí like dearcní chéile. Bhí si de cáhabh like na dána céine. They're like matching. Goite. Bhí an bhirtú cáhabh bandar go bhharcháin agus sin céadhar eile bhí an bhirtú cáhabh like curcra éadrom bhí go hálinn agus buí pastel vibanna háse go mórlam. It's giving I'm sure in the Costco. Yeah, it is giving I'm sure in the Costco. It's giving grá telepathy massam ar bhealach. Like ceap mé gur sin daontáí de aon gó agus na sin dúirt gránú le táú si gahan na dá na ggéine na sin dú like, oh yeah, you're flat very sure. I was like, what? Like bhí si gahan na dá na cean ggéine. So rud mór eile a thuirlas an Eagrán seo ná an póg trademark sa leithris trademark. Like an agrahorg de rinneachar sin de asta ach like an agrahorg fuma choices were made agus ní I'll cut a heel tú fao sin. Ceap me gur sé hógram mar chuir sé go na dom sa chláiste saoir go rasta mé bhí sé mar nó a gacha in póga na bhí like glíoch an seanjachs arúh, so it was literally like an fergan of sean seo taobh hir den chláiste agus bhí sé mar nó clí póga sin so just chuir sin na gona dom. I was like, ní mar éid ar an godíine póga sa leithir agus feed, you know, so ghiltocht. Bud like tá teach olmhór acu, tá Gordín olmhór acu. Déistístal átar bit agus rénig siad na leithris. Ach ní si gar go bheith a camera tá me cheappa. Bhí príváid agus uhu. Rud faoi romsa ná díach roimh hí sé gan hín hattub agus bhí se le tá me gur gáisteach agus trína fóg sin. Oh my god. Agus cé fógaríis Donal agus Ciara. Tá se andaach go cíine na hemnachaí agus bhí like joke mór se chuid an episódolog faoi Zach nach chud anna cíine anime an den is like okay mis agus Jack and then céan Zach, oh my god mis agus Zach and then céan mar like tá aga se arm se hégal agus áhairtach le cholin na be mar níbm na cíine annachí lo. Is go mórlumm an joke ar in a Seán leis like you know leis an daran he was like okay so cin an er like just sé an gan very bad. Másam gur féidir beagnach like na rohanna eáleg boga like in intin Zach like agus bín sé ag rá an teran sin leis sé éonir bhín sé anam an chalín sin a rá chun cuimh ce das an chat yeah tequila an rah póg eile agan ní dóile mé Fóg Andrew agus Michelle fóg siid well fóg se ar maithe sí ar dús agus sin ar na lipaí rud tá cute. Rud atá cute ach bí choramach leis na póg na bathe se masan is gabh chom. Ceá. Just like orintanta bí agla arm nach diggin fear, you know, an Keiko táhachtach agus a bhín sin not táhachtach, but like tá luúcar le buinte sin de bhrá massam, like ní just like rud bio do it. So I'm like, okay Andrew, má tátí sásta, you know, póg báise ó thuirtí caiitú ar a ceart ó thuirtí mar sin an chuí a nibrí fósa agus gasú bhd má no truly yeah Tá méid an tuairm sin absolutely. Bhí chuid mór an Eagrán freisin faoi tá bronnam me den damad an a henachí. Cin dámta chalín le Donal? Ciara mar gro sí strachelt san edid nó bhí si chud an edid brú ar a hain gur an tan go ólam agus bh sí nachra siar ar a gaiid an céanna leis an dtíine eile sa teach agus tá me cheappa gur se sin táhachtach mar canál úsad chuid gan scéal mar
níl chulganna íontach teangachaí dearm le chulganna tá rá an go am ach ní hé go me go le teangachaí ceaptíine sin an dáród ach chud I cheapse faoin cinál beidir an agurthirt nó cinál storyline sin na tarsú lecu. Hiel mé grééis deas mar dúirs tú like bín astar stocha fála a agsú le gach aon duine agus bín deachreachtaí ag daoine teanga elam agus tá sé tábhachtach an taobh sin den astar fála a haspáint sa chlór talafíe mar bín an rud atá an ná go mín glóirdaoine gra go mín deachreachtaí acu leis an teanga leis an bhfuil ach go háirithe agus tábhachtach tá sé tábhachtach le rítar dus na daoine sin gur féidir leanúint rá agus iireachtaí dhéanamh fós cé go bhfuil sé deachar. Ja bhí méid an trú agam de chéir agus fruscras hí mar gealar an bhilge ach ceapan gur le múntar on sé dóna bhí sé an éirecht le hí agus le nach mar gatainine tá siad chur an éireachtasteach takeíocht chur fáil dá leanún ó héobh na gailgeide agus caiimime ó héobh le chusa gaige sa chlór seo is maithlam go siad kind of a cap le focalasteach an is ríis agus is comála sin is maithlam nar bhíon an deis ag gailgóirí antseanga úsáid mar gailga sé achús is féidir le chuann siad na fóhedal suasas nar atá córa ag daoine inhhaige. So is bralam gur féidir le aon duna brathnúir seo le ní gá go méid an gcuige agus ach is féidir le solta buint as an leir fós ach ag an am céine tá an gcuige feicálaí le feicáil ar an channel comór seo ar nó Virgin Media. Yeah, no tá sé rééis mar chun ceap rééis mar chlór talafíe. A sé just go híntaach massam agus déine sé anna chuid ar son na teanga. Mar bhí canál dúgam sa dús mar bhí canál fátain gomach se canál tokenistic ar bhealach. Ach ús a dúirt gráine rud na bhí si cantuí a chuí ghfuil dónal múna dúirt si ghfuil chu bhí an patience and persistence I gceist leis a bhirt sacb. Agus tá sé sin go fear an dáhíomh bhúil a duine tá gar bheith a múna nó riint ólas agus duine tá gar bheith a thuúisteach agus gur bheith oscailte líon na ceisinaí chuid ar bhealach cardúil mar ní túfas sin anach go a chéileach tá se de lug tá rutíns faoi an chéhlún eile tá seachtain níos inis tá si ná leirt faoi mothúáin ar bhealach atá a bhhad ní sáir na beidir déimlíon nach an chuig blion na dé gochan tá sé go dá sinna eiceil ar ordáin chomór seo bhí písa an sin was a bhí canú grang ag scoirt dúirt si I have to see them face to face to make the decision. A gapanship se go bí grainní héin atá seolad ina bhile nó go dtí hapanship faoi legan amach. Yeah, níla is gom agus dachar creidúnt gurbéise a bháin atá ag déanamh na cíntaí gclár like an bhfuil se sin déon lethach níla is gom ach agus é sin prevision choláiste spéisialí inghíanamh gurbí tá údrá ar fád aici chun si sin bhile ar bhil le sult ceart a bhaint as an chlór tárálam hain gurbéise a bháin atá ag déanamh na cíntaí mar mátá is go níos mó daoine gasiste den kind of scrisí sin an róla atá aici ar bhealach Ní mé gur an fourthháil a brise I'm just an Zach ar gan a bhrise agus mai cheappa mar an átá mo híal go má feicil ruígus me cinna brenúir ar bhealach cinna continuities má níl an te céal. I think tá sé denúir ní stachar é sin na cheachan freisin nuirtá aine ar bhealach agann ar na daoine ní gatain Seán Grán seo tá aine súil a gin orthaí arénos Laura tá aine súla gon orthaí comá so tuigean muid I gceart gur faoi ar riine iad seo. Ní character tá go dtír gé.
An rahéidir eile scrífa a go Róisín iad a chud nótaí. An rudúnach agus se den spoiler mór gon agránteach má scuile rudúnach scríb man na sláán le lára agus loman nalétar bailile. Yeah, fair play dómh. I mean, dhearrinn greis Jackar Laura bheith comachánta sin mar tá mé cinnta gur hiig sí seans go scrúise sin le na seansna is soga a bheith acu as seo amach. So fair play dí as a bheith unric agus, you know, gan ligantar hí go raibh mochaán ecínar nach ra and stuff, you know, mar sin. Gan déis tá si le mála as sin. Ní sé éisce arála did ag an conas martátí mothú agus ceapan go ar si an job hí si just go hálín le gatainna le cóbéis a cógeal goireach agus it's mór an trú nach mai siad san ar an scáán ar ihalúnanis ach tam cósástaú an bur acu póirseach agus ceapan gur chuirtí go mór leis an glóir. Yeah, cínta is cínta gur chur. Tá rud an bháin eile scrífa si is go an seo. So scríb mé dúirt ag deire an chlór measam dúirt James oberwalja ach dúirt sé mar obervalja and I was like, okay, múnach pop off, like literally like nach é sin trade de chaún to moon of like BH ram RV and what makes me never in chaún character. Yeah. He was like later James Cavan no co-balja cleo, you know, and then an sin say obervalja and I was like, okay, as Cougamoon all an seo like co-ground room is bradam nuair a hagans na trea canúna is stuff mar sin agus gráine leis na díos cuiil. Oh yeah. Bin me chotáí lob. Boom, I wish I could. Yeah, Miss Bresh and I also wish I could. Yeah, bhí fum al ar nó scrusí like sa shed sin tíar go an choiste saoire ag si gur bheith glucharing. An tíir go gin? Yeah, bhí se like no. That brother bhí was just sa Sean Jackson sin a COVID. Leis, Sean Jackson. Tá mé gafa sin mar rása. Na Sean Jackson. Na Sean Jackson. Bhra táda eile ar lista agaí a cháirt a gail. Ní dóil an go raibh, measam gur clúdaíim ar gach rud an sin. Clór ionach a bhí an, Eagrán ionach a bhí an mar is cuairdún rá gach seachtain. Tá gatain atá Portugal seo le mola, mar níl sé éasca ridí mar seo dhéanamh. Agus tá idir fád ag buint ansalt as, so fair play dóibh, agus tá ag súg mór leis an céad Eagrán eile. Yeah, Sinéad agus ón niméar na beagadtá feice agan hena faoin tá mé agsúil go mór le ihalúin agus braham ghfuil beganín dráma ar an mealach so fan go bheicimiid. Oh yes, fuair sin agsúil sin echo. ag siúban do gailge nó tá daoine threads faoi briscí agus ru é maithú go méid agus adhálacha. Oh na adhálacha. No hopper. Is córá omláin eile é sin. Is rá eile. Yeah, bu chóirún deire chu leis nagrán inis do le sín mu an górá sin. Okay, so curma dada leis mar sin gur míle magaí as bheith in dhéanach lom a cháde agus béim arás le chuna dé an tatan se thugad lehí Eagrán i trí a phlé agus béad a sin fecé atá rá agus cé tá fagá slánlob agrá ar a trá so weimse Róisín weimse Sinéad agus ó Alswyn Deir mu slán go fólach. Bí grabber slán